Sore hari ini kita akan berkunjung ke rumah korban kebakaran yang kebetulan ini mirisnya satu keluarga penjual bubur yang korban kebakaran karena gas LPG. Enggak pas kena pada api tiba-tiba gitu, kaget terus lari. Enggak, digendong. Digendong sama ayah. Mana ayahmu? Namanya siapa ayahnya? Iwan siapa yo? Karena memang ada teman-teman, ada media, ada Pak Agus, ada pengusaha dan lain sebagainya. Itu titipan ini dari Unisma, tidak sangat banyak tapi moga-moga bermanfaat. Paling tidak ini bisa untuk memulai usaha baru. Dan nanti juga ada tambahan dari teman-teman dari Pak Agus ini, moga-moga ini bermanfaat. Dengan terima kasih. Terima kasih Bu Sadi. Salim. Yang kita berharap semoga itu bisa bermanfaat, dan yang paling penting bantuan ini bisa menumbuhkan semangat yang bersangkutan untuk kembali bangkit, bekerja, bangkit untuk mencari bekal untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pesan yang terakhir, kita semua jangan pernah lelah berbuat kebaikan, karena kebaikan itu tidak akan pernah lekang oleh zaman. Terima kasih. Allahumma fiq lakum bitarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala hawla wala quwata illa billah, amma ba'du. Para sesepuh, bini sepuh, para alim, para ulama, para kiai, para ustad, sedaya mawon ingkang kula hormati, ingkang kula muliaken, lan sedaya jamaah ingkang rawuh napa ingkang mirsani saking YouTube ingkang kula hormati, mugi-mugi sedaya kula panjenengan sedaya tansah dipun paringi kesehatan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Dan mudah-mudahan kita tetap bisa istiqomah melaksanakan apa yang menjadi perintah-perintah Allah, sehingga kita tampak sebagai orang yang betul-betul selalu beribadah dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samenika kula panjenengan sedaya tasih wonten wulan Safar. Nggih. Eling mboten? Biasanya mboten eling. Rata-rata niku wong Islam Indonesia niku nek urusan kalender niku biasanya ndeloke kalender Masihiyah atau Samsiah, biasanya gitu. Nanti sing dieling ngene yo Januari, Februari, ngoten nggih. Ditakoni saiki tanggal piro? Ngoten niku sing dionekno nggih tanggale bulan kalender Samsiah atau Masihiyah. Nah, kalender Hijriah paling ngiringi pendak poso, Idul Adha. Ngoten niku tok nggih. Teng bulan Maulud mon kadang-kadang nggih. Iki tanggal piro ya? Ngono padahal ya wis Maulud iku. Nah iki badhe Maulud saniki tasik teng Safar. Nah, Safar niku napa sih Mas? Sofar niku. Sifrun. Nah, ini kadang-kadang ya karo sejarah. Nak Januari ro jarene hujan sehari, hari Desember ngerti gede-gedene sumber, ngoten nggih. Monggo kita coba pahami lumiyin nggih saderenge diterusno ngaji niki manane Safar. Safar niku napa sih? Safar niku dari kata sifrun. Sifrun niku artinya kosong. Lho napa sing kosong? Jadi rumiyin zamane
Kanjeng Nabi lan saderenge niku sebet ulan Safar ngeten niki tiang-tiang Arab niku banyak yang meninggalkan kampung untuk mencari penghasilan atau makanan di luar kampung atau di luar daerahnya, sehingga seolah-olah koyok-koyok tanah ini kosong, gak ono blas. Ada yang mengatakan kenapa dikatakan Safar, karena pada bulan itu makanan atau persediaan makanan itu sudah kosong, maka bulan itu disebut sebagai bulan Safar. Nah, apa kira-kira inspirasi yang bisa kita ambil dari Safar ini atau yang maknanya kosong itu? Ngeten, Bapak Ibu para jamaah sedaya ingkang kula hormati. Kula panjenengan sedaya niki rak sampun beramal. Arep-arepe amal iku kena digawe sangu urip teng wonten akhirat. Kula tanggati, yakin nak amale jenengan niku kena digawe sangu. Saged mboten kira-kira? Ijek mikir. Cek durung ya yakin. Napa kok ngoten? Masalah ngeten. Wonten amal-amale menungso niku nggarai ganjarane amal niku ilang. Sehingga kita menjadi orang yang muflis. Wong sing bangkrut. Wong sing ganjarane iku kosong. Ini bukan suatu yang tidak mungkin. Sebab menapa ayat Al-Qur'an lan hadis Kanjeng Nabi berbicara tentang ilange ganjarane amal. Niku mboten titik kathah. Nggih, jumlahe kathah. Monggo kita tingali bareng-bareng nggih. Wonten beberapa hadis ataupun ayat yang perlu untuk kita perhatikan. Itu perlu untuk kita perhatikan agar apa? Agar amal kita itu tidak hilang. Salah satunya adalah ayat Al-Qur'an yang mengatakan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Iku kula lali ayat nopo surat nopo nggih. Golek dhewe nggih. Nggih cek padha ngajine lah. Jenengan anggone ayat niki wonten ganjarane. Malah macane nggih wonten ganjarane. Marang ngono terus angen-angen maknane ya ana ganjarane. Sehingga kalau saya memberi PR, iku sakjane nggih napa nggih? Hidup-hidup bareng-bareng golek ganjaran sing akeh ngoten nggih ya. Ngoten. Jadi wonten ayat yang berbunyi walau asyraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Seandainya mereka itu menyekutukan Allah, niscaya lenyaplah dari mereka amalan-amalan yang telah mereka kerjakan. Jadi perbuatan musyrik, perbuatan syirik itu bisa membuat apa yang dia lakukan nilai ganjarannya hilang plus. Jadi nuwun sewu. Umpamane ana wong mulai cilik Islam, iman. Sampai dini remaja tetap iman. Bahkan sekolah yo belajar agama. Sampai akhirnya ini gede nikah tetap agama Islam. Nah, di tengah perjalanan kesulitan ekonomi ternyata dia melakukan satu perbuatan musyrik, menyekutukan Allah atau murtad umpamanya. Maka apa? Amal yang dia pernah lakukan semenjak dia kecil, semenjak dia balik sampai dia musyrik tadi itu hilang ganjarannya. Amal api hilang. Nggih. Ganjarannya sholat hilang, ganjarannya poso hilang, ganjarannya sedekah hilang. Kok umpamane wis tau umroh, yo ganjarannya umroh hilang. Jadi satu perbuatan musyrik itu bisa membuat seluruh amal perbuatannya
Mulane kudu hati-hati. Kita harus selalu tajdidul iman, nganyar-nganyari iman kita dengan memperbanyak kalimat tahlil. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ataupun kalau nggak selengkap itu ya cukup la ilaha illallah loh. Makanya zikir ba'da sholat dengan memperbanyak zikir atau tahlilan itu bisa memperbarui iman kita yang kita mungkin keseleo, sehingga bisa saja kita mungkin terjebak dalam perbuatan yang musyrik. Hati-hati nggih, naudzubillah min dzalik, mudah-mudahan tidak seperti itu. Ini satu ayat dari Al-Qur'an yang bisa membuat amal pahala kita itu kosong, menjadi sifr, menjadi sifrun, menjadi hilang, menjadi kosong. Kemudian ada juga yang juga bisa membuat amal seseorang itu hilang juga. Ayat yang lain, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Satu larangan saking Allah Subhanahu wa ta'ala, janganlah orang-orang yang beriman, jangan engkau membatalkan sedekahmu dengan perbuatan menyakiti hati orang lain. Jadi menyakiti hati orang lain apakah dengan sikap, apakah dengan omongan yang berupa ujaran-ujaran kebencian, permusuhan, misui wong, merasani wong, ngelokno wong, maidu wong, itu bisa amal sedekah yang dilakukan seorang itu menjadi hilang. Kalau sudah begitu apa? Kosong. Ibaratnya sak dileboni duit mergo bolong yo hilang. Ngoten kan? Ini ayat yang kedua. Kemudian ada beberapa hadis. Salah satunya dikatakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sittatu asya'a tuhbitul a'mal. Ono 6 perkara sing nggarai amal-amale wong iku ilang ganjarane. Napa niki? Monggo diangen-angen bareng-bareng, digawe ngoreksi, mengevaluasi diri kita nggih, aja sampai kene rumangsa wis amale akeh ternyata kok lho ya ilang, ngoten. Yang pertama adalah al-istighalu bi'uyubil khalqi. Sibuk ngurusi eleke wong liya dalam berbagai macam bentuk, dalam berbagai macam perilaku. Ini juga menjadi salah satu yang menjadi penyebab amal ibadahnya itu hilang ganjarannya. Ya napa? Nah, biasanya ngeten iki nuwun sewu. Nah wis ning kampung krungu maktung ana tanggane elek. Niku ngurus biasanya ya. Ngurus sampai detail. Sopo, opo, kena opo, terus piye nang ndi ku. Iku mau wis krungu apa durung lho ngono iku. Kalau memang itu sesuatu yang jelek, sebisa mungkin ya ditutupi. Sebagaimana Allah menutupi rahasia-rahasia kita. Ya kan? Kita semuanya ini punya rahasia. Dan kemudian ditutupi oleh Allah. Karena ditutupi oleh Allah, maka orang lain tidak tahu. Karena orang lain tidak tahu, maka orang lain itu bisa menghormati dan menghargai kita. Kita ini menjadi orang yang dihormati orang lain, duduk mergo kene kapien. Tapi karena apa? Karena rahasia jelek kita ditutupi oleh Gusti Allah. Lah nek kepengin sampean elek iku ditutupi karo pangeran terus, mulane ya aja sibuk-sibuk ngurusi eleke wong
wong liya. Urusan eleke dhewe, ngoten lho. Lah nek kepengin gak apa jenenge gak gampang ngurusi eleke wong liya, sing apik sering-sering ae ngurusi eleke dhewe. Ngoten nggih? Nggih, monggo kita berusaha. Niku pancene perkara sing boten enteng, niku perkara sing abot. Nomor kali. Wa qaswatul qalbi lan atose ati. Ati sing atos mergo ati iku lara utawa mati. Lah ati ku nak lara utawa mati diparingi nasihat karo wong liya ora gelem. Apa maneh sing nasihati kok wonge luwih enom. Mentang-mentang biasane nggih napa mboten? Nggih. Sopo awakmu iku? Arek sing tas wingi kemenyek ngoten ya. Isi umbel ora iso. Tambah gak karu-karuan. Dikandani lho malah maidu. Nggih. Ngoten niku wis repot. Wong ana atine atos. Mulane atiku kudu digawe sing lembut. Ati lembut iku ati sing sehat. Lah apa iku nasihat? Nggih penak, nggih napa mboten? Awak iku nasihat, mangan ya penak, turu ya penak. Tenggone jeding ya kepenak, nggih napa mboten? Tapi nek mboten sehat, masih ana panganan enak, rasane dadi gak enak. Begitu pula ati. Ati ku nak atos, ati ku nak ati sing lara utawa ati sing mati, ndelok perkara sing apik dadine elek. Apa maneh ndelok perkara sing elek tambah nemen eleke. Nggih napa nggih? Nggih niku. Lho niki sing nomor kalih. Terus Kanjeng Nabi malih wa hubbud dunya. Lan wong sing kedonyan. Kedonyan niku napa sih? Ya pokoke atine iku kesrimpet donya teh. Pokoke ujung-ujunge duwe. Pancasila sampai diganti duduk ketuhanan yang maha esa tapi adalah keuangan yang maha kuasa. Loh, ngoten niku. Nggih. Pokoke duwe wonge materialistis. Jan wis. Ilmune matematikane diganti jadi ilmu para gabit. Surat temu yang namanya para hadirin, para rawuh ora tau. Ngoten. Oh, niki sing nomor 3. Yang keempat, terus Kanjeng Nabi dari 6 yang bisa membuat amal seseorang itu hilang pahalanya adalah wakilatul hayai lan titike rasa isin. Jadi urat-urat malunya, saraf-saraf rasa malunya itu sudah mendekati putus, mungkin durung hilang blas. Nah, wong ku nek wis gak duwe isin biasanya apa sih? Ngawur, tamak, rakus, akhirnya gak roh aturan, baik aturan negara, aturan agama ataupun aturan masyarakat, hilang kabeh niku. Ya akhirnya ya napa wong ajene gak duwe rasa isin, ngawur ngene. Nah, itu juga bisa membuat amal-amal kebaikan kita hilang pahalanya. Kemudian watulul amali lan dure dawane angen-angen, obsesif orangnya, keduren karep, ya kakean karep, bondo pucet, weteng senep, ngoten nggih. Sirahmu mumet itu. Nah niki ngarai amal perbuatane ganjarane ilang niku. Dan yang keenam, wadhalimun la yantahi, orang yang berbuat dolim yang gak ono enteke terus, mulai tangi turu sampai kate turu maneh dolim tok. Nah, ini juga membuat yang namanya ganjarane amal itu jadi hilang. Ngoten lho. Iki mulane kudu hati-hati. Niku setunggal hadis Rasulullah. Wonten malih hadis Rasulullah yang menjelaskan kepada kita tentang hal yang bisa merusak amal kita.
Rasulullah nanti dawuh salasun muhlikatun. Ini juga pernah kita bahas ini ya kalau nggak salah di kitab Nasrul Ibad. Yang pertama adalah suhun muta'un, wong sing medite kebacut. Nggih, medit pol. Wa muttabaun, lan hawa nafsu sing dieloki ae, ditutno ae, dituruti ae. Yang ketiga wa ijabul mar'i bin nafsi, wong sing rumangsa paling bener dhewe. Ini juga bisa membuat yang namanya amal-amal kebaikan itu menjadi hilang. Mulane wonten cerita. Pernah satu saat Rasulullah itu ya saat berjalan dengan para sahabatnya itu mengatakan, innal muflisa min ummati ya'ti yaumal qiyamati bi sholatihi wa siyami wa zakatihi, tapi wa ya'ti qad syatama hada wa qadafa hada wa akala mala hada wa safaka dama hada wa daraba hada, dan seterusnya. Dikatakan oleh Rasulullah, sesungguhnya orang yang bangkrut dari umatku yang dikatakan tidak memiliki sangu urip ning akhirat itu adalah umatku sing nalikane dina kiamat iku teka koyok-koyok jarine nggawa salate, nggawa ibadah posone, nggawa ibadah zakate, tapi bersamaan dengan itu dia sudah misui wong liya, nglarakno atine wong liya, mangane bondo wong liya, terus kemudian juga mengalirkan darahnya orang lain yang tidak benar, memukul orang lain yang tidak benar, dan seterusnya. Nah, orang yang semacam ini itu nanti pada akhirnya akan menjadi orang yang kerugian yang akan didapatkan, bukan keuntungan. Dan wis itu terjadi sampai di akhirat, katimbalik maneh itu gak mungkin. Maka mumpung ijek teng akhirat teng donya ngeten iki, monggo sareng-sareng nggih saling ngelingno satu sama yang lain tentang amal-amal kita. Terus juga berusaha sekuat tenaga nyuwun pitulung dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi amal sing kita lampahi ngeten iki dipun trima dening Allah lan tetap istiqomah ganjarane menjadi milik kita. Allahumma amin. Sehingga pada akhirnya nanti betul-betul bisa kita jadikan sebagai bekal kehidupan akhirat. Toh amal yang kita lakukan itu ya durung karuan iso digawe tuku tiket swarga. Bahkan Kanjeng Nabi nggih mun paring pirsa dumateng kula panjenengan. Kanjeng Nabi sampai dawuh ngeten, aku mlebu swarga kok ya duduk perkara amalku, tapi semata-mata mergo rahmate Gusti Allah. Mulane amal sing kita lampahi mugi-mugi ini saged nyenggek rahmate Gusti Allah. Allahumma amin. Sehingga kalih rahmati Allah niki kula panjenengan sedaya dipun paring kemuliaan, diparingi kenikmatan, nggih menika saged wonten surgane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ngoten nggih. Mun dalu ta niki, mun jam pinten niki? Mun pinten menit niki, Pak? Nggih. Kasih ngaji kitab niki, nggih terus nombinjing mawon ya. Nggih kula kinten niku nggih kula baleni maneh. Jadi safar niku artine kosong. Nah, kosong apa sing paling penting itu duduk kosonge sak teko dhuwit, tapi kosonge awak teko amal. Mulane amal kudu dijaga aja sampai iku ilang sehingga tidak kosong dari diri kita. Pekatan ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaate nggih. Allahumma amin. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Berbagi bukan berarti mengurangi. Berbagi tidak mungkin tak berarti. Walau sedikit pun takkan menyakiti. Sesederhana senyum pun dapat mengobati hati yang letih. Banyak di luar sana orang-orang yang membutuhkan rangkulan tangan kita, berjalan bersama kita, tersenyum bersama kita. Kita doakan semoga sukses dan bisa lancar dari ilmu. Semoga Tuhan beri rezeki yang banyak. Saya doakan semuanya diberi kesehatan, panjang umur, selamat dunia akhirat. Mari kita sisihkan beberapa kenangan manis pada mereka yang juga masih saudara.